na tipple na tíre bailithe le céile agus tá muid an seo le cloisteach faoin na Tuirgeanmh Eolaíochta atá déanta acu. Johnskin of a rinne sibiniu. Canis a feigen scihan her sa Dircanis. Agus inis thum conas go bhfuil scián láthair ná an aon rud eáil sa Dircanis. Think siad má cáilíocht. Rinne muid an cean an céhuí bhfuil mu an Humpty Dumpty a sábháil ó hit sem ar an urlar. Conas go raibrí sib sin amach Rina. The céad cean just rinne muid ó leis hain. Agus Brishay? Yeah, Brishay. So ní raibh sib an Humpty Dumpty a hábháil an uair sin. Ceirt faoi ibar a ceathar nó cuaig? Rinne muid bubble wrap in ibar a cethir. Agus Ar Brishay? Near Brish. Near Brishay. Cain Tuirgeanmh Eolaíochta rinne sib. Rinne muid Tuirgeanmh faoi an bhfuil an chunker a lauren with giddy plondi. I will say kind of an tro a fossin sheet. Agus an bhfuil sé fear? Tá sé fair. Tá sé fear. Cé a rinne sib den Johnskinmh? Formud tree plandy around rud céine agus curmudí de busca agus curmud 100 milliliter de isca and ag an am céine gach lá agus caitmud rudí jazz gudí ceanna gudí cean le haid cuig nóid agus rudí nachfuil jazz gudí ceanna le haid cuig nóid freisin ach bhí an ceanna nach gormud aon rud leis. So cé an rud is fearr siomh faoin Bleaist Eolaíochta? Ceapam mar rud is fear ná na stáisiún go léir mar bhí siad an má agus buim mé teithna fás ag fecinn agus ag feallam ábhú. Tá go leor cléí tá tú an sugar agus tá sé go maith. Na cluichí agus na stáisiún na ómhóra agus an saoirseacht le bheith an siúltín go lápéin. Rinne muid céir atá níos fearr rudí saor na rudí déir. Bia! Agus rudí aon tú sa siopa mar líródí pelle, rinne muid gansaí pelle agus buidéil agus chocolate.